Me dieron esta cámara de seguridad para probarla, para ver si funcionaba o no, ya que la trajeron completamente apagada y no sabían si encendía. La acabo de configurar al teléfono del cliente y veo que graba muy bien. El único detalle es que al grabar audio y video, el sonido se escucha un pitido muy fuerte e incómodo. El resto de las funciones está muy bien, graba, incluso puedes hablar por medio de la cámara, así que todo bien.